France Inter. Patrick Cohen. Le 7-9. L'archive du jour nous vient d'un temps où Nicolas Sarkozy et François Bayrou étaient complices, où ils riaient ensemble. Oui, ils ne se sont pas toujours détestés. Hier, Marc Fauvel vous a diffusé une algarade télévisée vieille de plus de 15 ans. Mais avant cela, Sarkozy, Bayrou étaient dans le même gouvernement, à mener campagne pour le même homme, Édouard Balladur. Extrait d'un JT d'Antenne 2 de mars 95. À Périgueux, c'est la garde rapprochée du Premier ministre candidat qui est allé faire campagne aujourd'hui, mais sans lui. Mais on va maintenir la tradition baladurienne, on va remercier la presse. C'est mercredi et c'est jour de sortie. Les baladuriens de choc du gouvernement ont donc tombé la veste. François Bayrou et Nicolas Sarkozy ont argumenté, sans oublier leur flèche de campagne. Il y a une habitude française qui consiste à se servir des élections pour mentir aux gens. Et est-ce qu'on peut laisser la clé de la France à quelqu'un qui vous dit, pour les 6 mois de campagne, demain on rasera gratis? Nicolas Sarkozy, François Bayrou à l'unisson pour taper sur Jacques Chirac. Aujourd'hui, les ex-amis ont vieilli. Et leur chanson, oh bon, ça pourrait être ceci. Je serai content quand tu seras mort, vieille canaille. Je serai content quand tu seras mort, et vieille canaille. Tu ne perds rien pour attendre, je saurai bien te descendre. Je serai content d'avoir ta peau, vieux chameau. Je t'ai reçu à bras ouverts, vieille canaille. T'avais toujours ton couvert, hein, vieille canaille. T'as brûlé tous mes tapis, tu t'es couché dans mon lit. Et t'as bu mon porto, vieux chameau. Vieille canaille, la version des années 50 par Jean Marco, le crooner de l'orchestre de Jacques Elian.